make die daughter a tubo galopolo iawn y mater Gyda'r unig sydd wedi edrych arno fi ers 1983 Cymera fi derbynio fi na Rwy'n ma fi mewn rhaffa lledr o leo fi gorfod Gyda'r unig sydd wedi edrych arno fi ers 1983 Cymera fi derbynio fi na Diolch yn fawr am eich diddordeb a diolch o'n galon fawr iawn am ateb Gyda'r unig sydd wedi edrych arno fi ers 1973 Cymera fi derbynio fi na Rwy'n ma fi mewn rhaffa lledr o leia fi gan medr Gyda'r unig sydd wedi edrych arno fi ers 1963 Cymera fi derbynio fi na